Abbes, du waars de Moien an der Dekanatsmass vum Zentrum mat derbäi. Dat war eng Pilgermass ouni Pilger. Ech wollt froen, wéi s du dat erlieft hues an wéi s de iwwerhaapt, wat dat fir dech bedeit huet, haut de Moien um Genodebild ze bieden a grad och d'Mass ze feieren. Ech si komm am Numm vun deenen, déi ech betreien a begleeden, déi Paren, déi ech hunn, an ech sinn och komm a mengem eegenen Numm. An ech hu gebiet fir si an ech hunn och gebiet fir mech. An am Gebiet hunn ech ëmmer erëm gefrot, Herrgott, gëff mer e Wuert, gëff mer e Wuert, mat deem ech heem ka goen. An dat war dat Wuert aus dem Evangelium, Wërf däin Netz nees eraus op déi riets Säit. An si hu gefollegt. An esou wëll ech och elo follegen op dat, wat Jesus an deem Evangelium gesot huet. Dozou géif ech soen, datt mir während der ganzer Zäit vill evenenaner gebiet hunn, een deem anere geschriwwen hunn, iwwer den Internet, Bréiwer, Telefon. Ech hunn ganz vill Telefonen gemaach déi Zäit, wier an dësen Dee eng deier Telefonsrechnung ginn, awer ech si frou, d'Gemeinschaft huet e Stéck zesumme gelieft. Awer ech soe mer awer och gläichzäiteg, ech hunn och eng Suerg, datt mer erëm zréckkommen wierklech als eng Gemeinschaft Herberge Gottes an datt mer erëm dat liewe kënnen, datt et net nëmmen einfach fromm gëtt oder net méi, mä datt mer wierklech erëm déi richteg Richtung kréien. Dat ass mäi Gebiet.